Smith, Nishant, Bansi, Priya. Throughout the lecture, video should be on, okay? Nishant, Bansi, Jainam, Forum. The video is off, you'll be out. Kick out हो जाओगे without warning. चलो. Now, Smith, Nishant, Bansi, Forum. Continuously on चाहिए. Smith, sit properly. Nishant, are you there? Bansi, Forum. चलो. Let's start. Very first entry was Palak, Smith, Nishant, Bansi, are you there? Why are you turning off the video again and again, Smith? Sir. What happened? My video is on only. Sir, my video is on. Connected by It's not on. मेरे को इधर ऑप्शन बता रहा है. सर 2 डिवाइस से कनेक्ट किया है. दो है. दूसरे से हो क्या तुम कनेक्ट? ओके. ठीक. What about Nishant, Bansi? Video should be on. Come on. Okay, check the answers for homework problem. Starting with journal part. First it was journal and then ledger. See. Started business with cash rupees 10,000. Started business with cash rupees 10,000. Okay. Entries cash to capital 10,000. Okay. Second one. Started business with cash 10,000. Entries cash to capital 10,000. Bought goods from Vikas 3,000. It is purchased to Vikas 3,000. Okay. Sold goods to Bhushan 2,400. Entry is what? Bhushan to sales because it was on credit. 2,400. Paid to Vikas on account. Vikas to cash. Vikas को पैसा दिया. Received on account from Bhushan. It is cash to Bhushan. On account मतलब transaction चल रहा है. अभी तक खत्म नहीं हुआ है. Cash purchases. Entry is purchase to cash. Purchase to cash 3600. Cash sales. Entry is cash to sales 5,000. Cash account debit to sales account 5,000. Paid wages. Entry is wages account debit to cash account. That's your expense. Okay, wages to cash. It is 400. And that's it. This was the last entry. Pehle journal entries clear sabko? Simple say entries there. Now, how many accounts are we supposed to make? How many accounts are we supposed to make? Number 1, 7 accounts. cash. Yeah. Number 2, capital. Number 3, purchase. Number 4, Vikas. Number 5, Bhushan. Number 6, sales. And number 7 is wages. 7 different accounts we'll have in the ledger. Okay, cash, capital, purchase, Vikas, Bhushan, sales, and wages. Hope that's clear. Fine. First account, first entry मैं तुमको posting के साथ ही बता रहा हूँ how to post it सीधा सीधा. Cash to capital. Okay, cash to capital. Smith Shah. How will you post cash to capital?
Smith. Unmute and talk. How will you do the posting of cash to capital? Smith. Yeah, follow. Chalo. Now, cash to capital. Nishant, come on, answer. Cash to capital. सर कैश अकाउंट के डेबिट साइड में टू कैपिटल अकाउंट 10,000 Yes. और कैपिटल के क्रेडिट साइड पे बाय कैश अकाउंट 10,000. Perfect. कैश अकाउंट में डेबिट साइड पे टू कैपिटल अकाउंट 10,000. दिख रहा है सबको स्क्रीन पे? कैश अकाउंट के डेबिट साइड पे टू कैपिटल अकाउंट 10,000. ओके सर आपने शेयरिंग नहीं. Sir, your screen is not sharing. Oh, so sorry. Hello. Yeah. Is it visible now? Okay. So cash account के debit side पे it will be to capital account and capital account के credit side पे it will be by cash account. Capital account के credit side पे it will be by cash account. You can see it now. Okay, that was your first entry. What is the second entry then? Purchase account debit to Vikas account. Purchase account debit to Vikas account. How will you do this, Isha? In purchase, the debit side will be to Vikas, and in Vikas credit side will be by purchase. Let's see. Purchase में debit side पे to Vikas. Yes, we have that. Okay. विकास के क्रेडिट साइड पे बाय परचेज. ये ऊपर विकास अकाउंट है, उसके क्रेडिट साइड पे बाय परचेज 3,000 rupees is the amount. Is that clear? All of you got that? Next one. Third entry was Bhushan to sales. Riya Lathia, how will you answer this? Bhushan to sales. On the debit side of Bhushan, we write to sales account, and on the credit side of sales account, we write by Bhushan. Okay, perfect. On the debit side of Bhushan, you will write to sales. On the credit side of sales, you will write by Bhushan. Okay. Bhushan में to sales, sales में by Bhushan. Bhushan में it will be to sales, sales में by Bhushan. The amount is 2,400. Is that clear? All of you understood? Okay, fine. Next one, fourth entry, Vikas to cash. Vikas to cash. Bansi, how will you post Vikas to cash? Vikas account debit to cash. In Vikas, we'll write to cash in the on the debit side, Yes. and Vikas in में to cash, yes. on the credit side, we'll write by Vikas account. Yes, perfect. Okay. In cash on the credit side, you will write by Vikas account. So that's visible, all of you. Okay, Vikas mein it will be on the debit side to cash, cash mein on the credit side by Vikas. 1,600, date is 12th of January. Okay. Next one we have is cash account debit to Bhushan account. Tanya, how do you post cash to Bhushan? In cash account on the debit side to Bhushan 1,000 and in Bhushan account on the credit side by cash 1,000. Very good. Cash account on the debit side to Bhushan 1,000. Bhushan account on the credit side by cash 1,000. Is it clear? Okay.
Next one, perfecta. Cash, purchase account debit to cash account. Purchase account debit to cash account. Nishi, how will you do this? Yes, sir. On purchase on the debit side to cash account and on cash on the credit side by purchase account. Yes, purchase में debit side to cash 3,600. Cash में credit side by purchase account 3,600. Is that visible? बढ़िया है, perfect है. Next one, cash account debit to sales account. Cash account debit to sales. Jainam, how will you do that? Cash to sales. How will you post cash account debit to sales account, Jainam? Or in cash account uh, on the debit side to sales account 5 to Bhushan. Cash to sales. So cash में to Or sales. on the in cash account on the debit side to sales account 5,000 and in the sales account on the credit side by cash account. बराबर है. Cash में to sales, sales में by cash. Okay. 5,000, 5,000. The last one, wages account debit to cash account. Wages account debit to cash account. Preet, how will you do this? Wages to cash. The debit side of the wages account to Okay, on the debit side of wages account, you'll write to cash account. And the credit side of cash account, what you'll write? By wages account. Okay. So wages में to cash, cash में by wages, amount is 400 rupees. Perfect. Amount is 400 rupees. All of you got that? So I think all the postings have been done. If you see the green ticks, all the postings have been done. Okay. Then comes the balancing part. So let's begin with the first account, that is capital account. Capital accounts के साथ शुरू करते हैं. Capital account में which side was greater? Credit side was greater because you had one amount on the credit. So 10,000, 10,000 total लिखा और ये balance. To balance CD, last date of the month, January का closing balance becomes February का opening balance. Is that clear? Is this clear? So to balance CD becomes January ka opening balance by balance BD, that is 10,000. Hope this is clear. Date क्या होगा? Closing balance date will be 31st January 19. Opening balance date will be 1st February 19. Similarly, wages. Which side of wages is greater? Debit side. That's 400. So 400 total, 400 balance. Okay, what will you write in balance? By balance carried down 31st January 19. By balance carried down 31st January 19, which will become to balance brought down on 1st February 19. To balance brought down 400 on 1st February 19. Third account, Bhushan account. If you see the debit total is greater, 2,400 debit total बड़ा है. उसमें से 1,000 हमने minus किया, तो how much do we get? 1,400. 1,400. 1,400 is your balance. क्या लिखोगे? By balance CD on 31/1/19, which will become to balance BD on the debit side on 1st February 19. 1,400 rupees. Is that clear? So can you show the capital account once again? This is the capital account. Check. By cash account and to balance carried down on 31st January, which will become by balance brought down on 1st February. ठीक है?
वेजेस हो गया, भूषण हो गया, विकास अकाउंट. विकास में क्या सीन है? विकास में व्हाट डू वी हैव? बाय परचेज अकाउंट है and two cash account है. तो I think the credit side is greater, 3,000 both the places. Agree? 3,000 minus 1,600 will give you 1,400. 1,400 is the difference. What will you write over here? Two balance carried down. On 31,119 you will write two balance carried down. Is that clear? And this two balance carried down will become what? Buy balance brought down. Buy balance brought down on 31,190. Is this clear? Buy balance brought down on 31,190. Sorry, buy balance brought down on 1,290, 1,400 rupees. Is it clear? Then purchase account में देखना अभी debit side was greater, that was 6,600. Total you write it at both the places. And what is the difference? The difference is also same, 6,600. Buy balance carried down 6,600. On 31,119, buy balance carried down 6,600. Okay. And this buy balance carried down will become two balance brought down. Two balance brought down 6,600 on 1,290. 1st February 90. Okay. CD BD का ध्यान रखना है, बाय टू का ध्यान रखना है. क्रेडिट साइड में बाय, डेबिट साइड पे टू आना चाहिए हमेशा. सेल्स अकाउंट, which side of sales is greater? I think credit side is greater. 7,400, 7,400 write it at both the places. And two balance carried down will be 7,400, which will become buy balance brought down 7,400 on 1,290. Closing balance date is 31,119. Opening balance date is 1,290. बराबर है? And the last one is cash. Cash में I think debit side was greater. You had 1616. 16 minus the credit. You got a difference of 10,400. क्या लिखना है उसके against? Buy balance CD on 31,190. 10,400, which will become two balance BD 10,400 on 1,290. 1,219 को two balance BD 10,400. Both. All clear in the balancing? Any doubts? Anyone? Ask. Bol. Any doubt? All clear? All of you got that? Now, let's make sense out of this data. Let's understand what is the meaning of this. Okay, let's see the capital account first. देखो, सेंस बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है डेटा का. एकदम ध्यान से कैपिटल की तरफ जाओ. कैपिटल में अगर देखोगे तो क्या दिख रहा है आपको? इधर एक ही एंट्री थी क्रेडिट साइड पे, दैट वाज बाय कैश 10,000. When do we credit capital? When do we credit capital? Think about it. Think like a chartered accountant now. Chartered accountant यही करता है, स्टडी करता है, अकाउंट्स की लेजर की स्टडी करता है और उससे सेंस बनाता है. ठीक है? So why do we credit capital? We have done journal. When do we credit capital, guys? When owner brings in something in the business. Exactly. When owner brings in something in the business. तो ये जो बैलेंस लिखा है मैंने, ये क्या इंडिकेट करता है? 10,000 for the month of January. What does this indicate? What does this balance indicate? The capital. That there is 10,000 cash in the business. Is it necessary that 10,000 cash ही होना चाहिए? The capital. It can be anything. Good. Can be anything. See, not only cash. Capital can be introduced in any form, right? Goods, stock, building, furniture, livestock. Entries are same. Assets account debit, livestock account debit, furniture debit to capital, right? Cash account debit to capital account, right? So यहाँ पे we are dealing with capital account.
तो कैपिटल में 10,000 का मीनिंग क्या है? दैट आई वाज आस्किंग. व्हाट डू यू मीन बाय दिस बैलेंस इन कैपिटल? The amount business has to pay to the owner. हाँ, the amount business has to pay to the owner. The amount that the business is supposed to pay to the owner. Owner का कितना पैसा is there in the business? 10,000. तो अगर मैं आपको पूछूं कि मेरा चार्टर्ड अकाउंट हो, आप लोग मेरे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हो, मैं पूछूं कि मेरा कितना पैसा बिजनेस में पड़ा हुआ है, आपको और कुछ ध्यान नहीं देना है, जर्नल वर्नल पूरा छान मारने की जरूरत नहीं है. यू विल जस्ट लुक एट द बैलेंस इन कैपिटल. Just look at the balance in capital and you will get the answer. What is the owner's money in the business? 10,000. Owner ने कितना पैसा लगाया हुआ है? 10,000. That will automatically reflect as the closing balance. Are you getting that? Got the meaning, all of you? Now, second account is wages account. What does this closing balance of wages and this opening balance indicate? Think about it. When do we debit wages? Wages को हमने debit कब करना है? When it is our expense. हाँ, when it is our expense. So what does this balance indicate? In wages account, ये balance क्या indicate कर? सोचो. But our expense has been settled. Or paid. It has been occurred. Our expense has paid. See, मेरे को अभी भी थोड़ा एकदम perfect answer नहीं आ रहा है. Think about it. Is it because it has been paid? Yeah, is it because it has been incurred? No, paid. Incurred. Both actually incurred and paid. Incurred. यहाँ पे पे हो चुका है to cash, but this balance indicates that इतना wages incur हो गया और बाद में पे भी कर दिया हमने. To cash कर दिया तो पे हो चुका है. But wages can be outstanding also. Remember outstanding wages का entry? What is the journal entry for outstanding wages? Wages account Wages debit. to outstanding. Wages to outstanding wages account, right? तो wages फिर भी debit होता है तो उसमें तो balance फिर भी दिखेगा. Whether it is paid, whether it is payable. Wages incurred will show wages as a closing balance. Got it? So incurred wages is a better answer. भले ही बाद में आपने उसको pay off कर दिया, does not matter. ठीक है? Then तो यहाँ पे तो पेड ऑफ है, यहाँ पे दिख रहा है कि आपने इतना वेजेस पे किया हुआ है. 400 आपने ऑलरेडी पे किया हुआ है क्योंकि यहाँ पे टू कैश दिखाई दे रहा है. वी हैव ऑलरेडी पेड इट. ओके, व्हाट अबाउट भूषण? चेक भूषण एंड टेल मी व्हाट कैन यू कंक्लूड आउट ऑफ द बैलेंस इन भूषण's account? That Bhushan is a debtor for 1,400 rupees. Very good. Why Bhushan is a debtor? Why Bhushan is a debtor? How? Because we sold goods to him. Yes, we sold goods. And what side is the balance? On the credit side, the closing balance. This indicates what is the nature of balance? Debit balance or credit balance? याद है, बताया था ये आपको? Credit balance. Debit Oh, balance. no. This is which type of balance? Debit balance. Debit balance. This is debit balance. याद है debit और credit balance कैसे determine करना है? How to determine whether an account is having debit balance or credit balance? Check the opening balance. हाँ, check the opening balance or which side is greater. Account में whichever side is greater, that will be the nature of the balance. Is it clear? यहाँ पे debit बड़ा था तो Bhushan is having a debit balance. And credit बड़ा होता तो Bhushan might have got a credit balance. Simple as that. Are you understanding? So debit side of an account is greater than the credit side. It means it is having debit balance. Okay. So debit balance है तो buy balance CD दिखेगा 1400. ये to balance BD दिखेगा 1400. Debit balance क्या indicate करता है? Is the money receivable or payable? तो Bhushan. Receivable. बोलो. भूषण से पैसा लेना है कि उसको पैसा देना है? लेना है. लेना है. रिसीवेबल है क्योंकि उसमें डेबिट ज्यादा है, क्रेडिट कम है. डेबिट द रिसीवर, क्रेडिट द गिवर. हम रिसीव ज्यादा किया है उसने, अपने को दिया कम है, तो उससे पैसा लेना बाकी है. कितना पैसा लेना बाकी है भूषण से? 1,400. 1,400 is what we are supposed to receive from Bhushan. Is that clear? 1,400 is what we are supposed to receive from Bhushan. Got it? Next one. Next item. Okay.
See now this is the last warning. Any videos found off, अब तक मैं waiting room में डाल रहा था, अभी सीधा बाहर जाओ. You don't tell me the lecture went off for a toss. Okay? Evan Smith, your video is blank, will be out. Rule is applicable to everyone. Keep your videos on. No, your video is on, but your screen is blank. Black हो गया पूरा. चलो. Now, Vikas account. Check Vikas account and tell me which side of Vikas was greater. What is the nature of balance in Vikas? Credit balance. Credit balance. This is credit balance. How it is credit balance? Because credit Because side the of the credit side account is greater. greater than the debit side. बराबर है? Credit side of the account is greater than the debit side. So this is credit balance. What does this indicate? Who is Vikas for us? Is he our debtor or creditor? Creditor. Vikas कौन है? Creditor. Creditor. Creditor है कि debtor है? Creditor. I want all of you to understand this. All of you should be able to crack it. Because credit side is bigger, na yaar. This see 3000 is bigger and debit is smaller. So credit bada matlab is the giver, credit the giver, credit the giver and debit the receiver, 1600 का receiver. तो net क्या हुआ? Net giver हुआ ना अपना. तो अपने को उसको वापस देना बाकी है ना, उधार हो गया अपना. तो credit balance है. How to determine a balance that you understood? Debit balance or credit balance? Debit balance means debit side is bigger in the account. And credit balance means credit side is bigger in the account. So Vikas is having a credit balance. So Vikas ko are we supposed to pay to Vikas or Vikas is supposed to pay to us? Think. We are supposed We have to pay him. We are supposed to pay to Vikas how much? 1,400. 1,400. Whereas in case of Bhushan, were we supposed to pay to Bhushan or we were supposed to receive from Bhushan? Receive the money. Receive the money from Bhushan. How much were we supposed to receive? 1,400. 1,400. The balances. That is what you analyze out of the balance. See, every account will speak a different balance. You have to understand its language. What it is trying to tell you. Every account will tell you something. Every account will give you some detail. Okay? It's your job as a chartered accountant to interpret. It's your job as a CA to interpret. Even if you are not doing CA, you go in any damn business. Finance में जा रहे हो ना, तो ये चीजें सामने आएंगी. Debit, credit, ledger, balance sheet, trading, P&L, profit, losses आने ही वाला है. Okay? So you need to know how to interpret. अच्छा, wages में balance क्या indicate कर रहा था? What did the balance in wages indicate? 400 rupees. It was a credit balance. Is this a credit balance? Debit balance. No, sorry, debit balance. Debit balance. Debit side was greater, na? It was a debit balance. What did that indicate? Wages का क्या indicate कर रहा था balance आपको? 400. Those many wages had been incurred. हाँ, those much of wages have been incurred, and in this case paid also to cash. Okay. Otherwise, better answer is incurred. इतना expense incur हो गया है. What about capital? What was this capital indicating? Balance of 10,000 rupees. We have to pay to the owner. We have to pay to the owner. Owner ने इतना पैसा डाला हुआ है business में already 10,000. Is this clear? Owner का इतना पैसा business में पड़ा हुआ है 10,000. Fine. Coming to purchase account. Look आराम से and tell me purchase account का balance क्या indicate करता है? What does purchase account का balance indicate? Think. Expenses incurred and paid. In this case, some of the purchases are incurred. Actually, entire purchase is incurred, and some purchase ka we have paid also paisa. What is purchase for the business? What is purchase for the business? Expense. Guest Can you, expense. can you answer what is the total expense on purchase in the month of January? 6,600. 6,600. 1,600. जो wages का logic था वही logic है. Expense incurred. कितना expense हुआ था? Wages का 400 रुपया.
तो वैसे परचेज का कितना एक्सपेंस हुआ है जनवरी में? 6,600. Out of this, can you tell me how much is cash purchase? 3,600. 3,600. And how much is credit purchase? 3,000. 3,000. And total kharcha on purchase is 6,600. So purchase will indicate your total kharcha on purchase. Wages will indicate your total kharcha on wages. All expenses will indicate that only. Total kharcha done till the time period. Incurred expense. Okay. It may include some of them paid, but पूरा का पूरा incurred तो दिख ही जाएगा expense account. Are you understanding? Is this clear? तो expense account से in general क्या पता चलेगा? अब तक कितना expenses incur हुआ है, अब तक आपने कितना expenses खर्चा कर लिया है business में. Are you understanding? Okay, so that gives you a track of expenses. कितना खर्चा हो रहा है उसका आपको मीटर रीडिंग मिलता है विद द हेल्प ऑफ लेजर. कहीं ज्यादा तो खर्चा नहीं हो रहा है बिजनेस का, हर मंथ आप लेजर चेक करते रहोगे तो ये काम बहुत आसान हो जाता है. ओके, सेल्स अकाउंट. सेल्स क्या है बिजनेस के लिए? व्हाट इज सेल्स फॉर अ बिजनेस? Biggest income. Biggest income. Perfect. Looking at the sales account, what will you interpret? What will this balance tell you? What will this balance tell you in sales account? That the sales has 400 been earned as the income. Exactly. 7,400 sales income earn कर लिया आपने, इतना income कमा लिया है till the month of January. Exactly. January month तक you have already earned 7,400 rupees. Are you understanding? You have already earned 7,400 till the month of January. That's your income, sales income. Can you interpret and tell me what was the cash component in it? What was the cash sale in it? 5,000. 5,000 was the cash sale. What was the credit sale? 2,000. 2,400. And total income earned sales की 7,400. 400. अच्छा, can you also tell me in the month of January what is your gross profit? That is sales 800. less purchase. 800 rupees. What is your gross profit for the month of January? Gross. Sales minus purchase. 800 rupees. How did you arrive at 800? How did you arrive at 800 rupees? How did you arrive at 800? Purchase. देखो, income minus expenses. हाँ, 7,400 minus 6,600. Can you see that? 7,400 minus 6,600 will give you 800 rupees as your gross profit. Gross profit मतलब major profit done by the business in the month of Jan. Important profit बोलते हैं इसको. ये concept आपको final account में वापस आएगा, ठीक है? So gross profit is the important profit. 800 rupees is what you have earned till now. अच्छा, और भी कोई खर्चा हुआ था ना in the month of January? ये दिख रहा है आपको wages? So can you tell me what is your net profit in the month of January? Net profit? 400. 400. कैसा? आपका 800 रुपया जो प्रॉफिट था ग्रॉस, उसमें से 400 रुपया माइनस किया, तो योर 400 रुपीज इज नेट प्रॉफिट फॉर द मंथ ऑफ जनवरी. नेट प्रॉफिट फॉर द मंथ ऑफ जनवरी. तो समझ आ रहा है आपको हाउ टू इंटरप्रेट, हाउ टू थिंक अबाउट इट? कौन सा अकाउंट क्या डिटेल दे रहा है? इट इज ऑल बेस्ड ऑन द गोल्डन रूल्स एंड द कंसेप्ट, जो मॉडर्न और ट्रेडिशनल कंसेप्ट. कैपिटल ये बताएगा कितना पैसा ओनर का पड़ा हुआ है. विकास और भूषण का अकाउंट, पर्सनल अकाउंट, ये बताएगा कि वो डेटर है या क्रेडिटर है, पैसा लेना है कि पैसा देना है. एक्सपेंस अकाउंट ये बताएगा कितना एक्सपेंस हुआ है इनकर. इनकम अकाउंट ये बताएगा कितना इनकम अर्न किया है आपने. आर यू अंडरस्टैंडिंग? कैश अकाउंट, लास्ट वाला आ जाओ. कैश अकाउंट, कम टू कैश. What is operating profit? ऑपरेटिंग प्रॉफिट मतलब अभी जो अपने को 400 मिला ना, यही अपने केस में यही ऑपरेटिंग प्रॉफिट है. अब इन आवर एग्जांपल दिस इज ओनली ऑपरेटिंग प्रॉफिट. अगर इसमें समझो माइनस लॉस बाय फायर कर दूं, लॉस बाय फायर 200, तो फाइनली 200 विल बी माय नेट प्रॉफिट. ऑपरेटिंग प्रॉफिट मतलब नॉर्मल ऑपरेटिंग नेचर के केस में जो आपने कमाया है, नॉर्मल एक्टिविटी से जो आपने अर्न किया है, दैट इज कॉल्ड एज ऑपरेटिंग प्रॉफिट. उसमें आप नॉन ऑपरेटिंग आइटम डाल दो. नॉन ऑपरेटिंग मतलब जो हर साल नहीं होता है,
लॉस बाय फायर, फ्लड, थेफ्ट, प्रॉफिट ऑन सेल ऑफ एसेट, इन्वेस्टमेंट, ये प्लस माइनस करके जो मिलता है वो नेट प्रॉफिट होता है, फाइनल नेट प्रॉफिट। बट हमारे एग्जाम्पल में तो कोई अबनॉर्मल आइटम था नहीं ना, वी डिड नॉट हैव एनी नॉन ऑपरेटिंग आइटम इन अवर एग्जाम्पल। सो इन अवर एग्जाम्पल ऑपरेटिंग प्रॉफिट इज इक्वल टू नेट प्रॉफिट, अपना नेट प्रॉफिट ही ऑपरेटिंग प्रॉफिट हो जाता है यार। गॉट इट? सो ऑपरेटिंग प्रॉफिट इज रेगुलर ऑपरेशंस से जो आप कमा रहे हो, ऑपरेशंस मतलब वो डॉक्टर वाला ऑपरेशन नहीं, अपना बिजनेस ऑपरेशन, बिजनेस ऑपरेशन से जो आप अर्न कर रहे हो उसको ऑपरेटिंग प्रॉफिट। गॉट इट? तो यहाँ पे हमारे केस में यही ऑपरेटिंग है, यही नेट प्रॉफिट है। अगर कोई अब नॉर्मल आइटम होते तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट होता 400 और फाइनल प्रॉफिट हो जाता नेट प्रॉफिट, ओके, आफ्टर अब नॉर्मल आइटम्स। तो विदाउट अब नॉर्मल आइटम्स इट इज ऑपरेटिंग प्रॉफिट, आफ्टर अब नॉर्मल आइटम्स इट इज नेट प्रॉफिट, फाइनल प्रॉफिट और लॉस। ओके, coming to the last account, cash account. Look at the cash account, try to analyze what this cash account is indicating. That there is 10,400 rupees cash in the business. Exactly. This balance indicates what? You still have how much Rokda, how much Gandhi Bapu in your business? 10,400. 10,400. Now think and tell me, come on, use your brains, you are accounting students, future chartered accountants, some of you. Think and tell me, this 10,400 rupees, is it only indicating the Rokda cash in the business, or it is also indicating the Rokda cash as well as the money inside the bank? No, cash and the profit. Rokda cash. Only the Rokda cash. Only the Rokda cash. That hard cash, money, notes, currency. For That bank, only there it will is be a separate account, right? Exactly. For bank, we have a separate account. Do you remember current account? When we put the money in the bank, it is bank to cash. When you take out the money, it is cash to bank. Are you understanding? So bank account is a separate account. This is only cash account. It will only indicate the Rokda. That Rokda means the bundle, rupee notes with us at the shop. Is this clear? Riya Lathia, are you understanding this? Pakka? Okay. So keep this in mind. कैश, अच्छा ये क्या इंडिकेट करता है फिर, ये भी इंटरप्रेट करने का ट्राई करो। कैश में जो डेबिट साइड में पैसा दिख रहा है वो क्या इंडिकेट करता है? Incomes. नॉट एग्जैक्टली करेक्ट, उतना पैसा आया। एग्जैक्टली, उतना पैसा आया। सो इज इट नेसेसरीली योर इनकम और इट इज अ रिसीट? Receipt. Receipt. There is a difference between income and receipt. Can anyone explain me this? What is the difference between an income and a receipt? सर इनकम गुड सेल करने पर प्रॉफिट के साथ जो आता है वो होता है, और रिसिप्ट में मतलब नॉर्मल अभी उतना ही कैश मिलेगा, उसमें मतलब प्रॉफिट नहीं रहेगा। रिसीट में भी सेल्स का पैसा आ सकता है ना? Like if we have given loan to someone and we receive that loan, and then it is not income, but we are getting the money. So you are getting the point correctly. Thoda. Income is for services we provide. Okay, income is for goods or services we provide, right? And then what is receipt? Receipt is whenever you get money by any way, like any method. Exactly. Receipt is you get money by any way or any manner. That's receipt. Who is this? Achha, okay. Now, listen very carefully. I'll explain this once again. Receipt का मतलब क्या है? Receipt का मतलब पैसा आना. You get the money. That is receipt. Money may be due to any reason. You take a loan, you get money, na? That's a receipt. Owner introduces money in the business, business gets money. That's a receipt. Okay? You sell goods, you get money. That's a receipt. The receipt का मतलब पैसा आना. Whenever you receive money, it's called a receipt. Is this part clear? But income का मतलब क्या है? Income का मतलब the things which you earn every year. The money which you earn every year, जिसमें से आप प्रॉफिट ढूंढते हो, इनकम माइनस एक्सपेंस करके,
जो आपका बिजनेस का मेन एक्टिविटी है, जैसे इन आवर केस सेल्स इज द बिगेस्ट इनकम. आर यू गेटिंग दैट? सेल्स इज द बिगेस्ट इनकम. Apart from that, what are the other incomes of the business? What are the other incomes of the business which you earn on regular basis? Receiving rent. Receiving rent, very good, that's your income. Commission Commission received is your income. Dividend received is your income out of Interest share. on loans. Interest on loan given, that's your income in the business. So in सब से भी पैसा तो आता है. So all incomes can be receipt, but all receipts are not incomes. Are you understanding? All incomes can be receipt. पैसा आ जाएगा तो वो receipt हो जाएगा, और हर receipt income नहीं होता. Can you give me a receipt का example which is not income? Capital. हाँ, अभी I gave you capital जो owner ला रहा है. Is it a income or a receipt? Receipt. Receipt. A loan you have taken, is it an income or a receipt? Receipt. Receipt. Can you tell me, when you sell a furniture, you still get money? If you sell your furniture, you will get money, right? What is that? Is it an income or a receipt? Income. No profit, no loss पे बेचा. 5,000 का फर्नीचर खरीदा, 5,000 में ही बेचा. Receipt. The receipt. पैसा आ रहा है ना, प्रॉफिट लॉस कहाँ हो रहा है? कुछ पैसा आ रहा है. Simply you are getting the money. No profit, no loss. Got it? बिल्डिंग बेचा, 1,000 रुपए का बिल्डिंग 1,000 रुपए में बेचा. रिसीट. मोटर कार, 10,000 रुपए का मोटर कार 10,000 रुपए में बेचा. 10,000 रुपए जो रिसीव किया. व्हाट इज दैट? सर अगर इंश्योरेंस कंपनी से पैसा मिला तो रिसीट होगा कि इनकम होगा? सॉरी, इंश्योरेंस कंपनी का क्लेम जो रिसीव होता है ना, दैट्स ऑलवेज एन इनकम. इट्स अ रेवेन्यू रिसीव, क्योंकि आपको गुड्स के अगेंस्ट मिल रहा है. ओके, इनकम दैट इज अ पार्ट ऑफ इनकम. बिकॉज जैसे आप थर्ड पार्टी को बेचते हो, सेल्स को, डेटर को बेचोगे और पैसा आएगा, दैट विल बी योर सेल्स इनकम. आर यू गेटिंग दैट? वैसे ही इंश्योरेंस कंपनी से जो पैसा आ रहा है गुड्स दे के, दैट इज ऑल्सो लाइक योर इनकम, बिकॉज गुड्स दे के जा रहा है ना पैसा. यू आर सेलिंग द गुड्स. गुड्स से कोई भी पैसा आ रहा है, दैट इज ऑल इनकम. गुड्स से कोई भी पैसा यू आर गेटिंग, दैट इज ऑल इनकम फॉर यू. Whether you get it from insurance company, whether you get it from debtor. Is this clear? But receipt का मतलब क्या है? जो रोकड़ा मिला उसको हम receipt बोलेंगे, जो सेल्स क्रेडिट हुआ उसको हम इनकम बोल देंगे. That is the income for the business. इसको रेवेन्यू रिसीट बोलते हैं. बट गुड्स का जो भी पैसा है, that's all your income. Keep that in mind. बड़े बड़े एसेट को सेल करके आ रहे हैं, वो आपका इनकम नहीं है, वो आप हर साल अर्न नहीं करने वाले. वो एसेट जा रहा है, वो पैसा आपको मिल रहा है. सम एसेट इज डिक्रीजिंग, अनदर एसेट इज इंक्रीजिंग विदाउट एनी गेन और लॉस. हाँ, उस पर प्रॉफिट हुआ, दैट्स योर इनकम. अगर मैंने फर्नीचर 10,000 का 12 में बेचा, सो 2,000 विल बी कंसिडर्ड एज इनकम. इज दिस क्लियर? So sales as well as profit on sales both is income, right? Sale is income. And profit on sales? Profit is profit. Sales minus expense. No, you're like income and receipt. हाँ, तो वो सेल्स मतलब उसके अंदर प्रॉफिट पड़ा हुआ ही है ना. Why are you double counting it again? Are you understanding? Sales means it includes the profit, so that is your income. Profit is a separate name which we give to the net profit or net loss which the business makes during the year. How do you arrive at profit or loss? Income minus expense. That is the net profit, net growth of capital. That is profit. Sir, Net reduction of capital, that is loss. Profit on sale of asset is income. Yeah, revenue receipt बोलते हैं उसको. We will show it as an income because sale of asset was not income. Sale of asset is asset only ना, asset जा रहा है, पैसा आ रहा है. Sale of asset is not income. तो उसपे जो difference आया, that profit, that we will treat it as income. Profit on sale of asset is income. That will be treated as a part of income. Profit on sale of goods separately treat नहीं करते, वो sales के अंदर पड़ा हुआ है, क्योंकि sales के अंदर वो profit included है. Goods हमेशा profit पे sell करते हो ना. सर अगर डेटर से पैसा आता है तो उसको इनकम या रिसीट देते हैं.
तो वो है ना, डेटर से जो पैसा आ रहा है उसको भी कॉल रिसीट, बट वो डेटर से पहले हमने सेल किया होगा ना, डेटर्स को पहले हमने सेल किया होगा क्रेडिट पे, इसके लिए उसने पैसा दिया। तो डेटर को जब सेल हुआ था, वो सेल हमारा इनकम है, दैट सेल क्रेडिटेड इज अवर इनकम, and we got the money from debtor, that will be considered as receipt. That will be considered as receipt. So profit on sale is profit or it's income? Profit on sale of what? Goods. Profit on sale of goods is profit only, not income. Profit on sale of goods is only profit. How did you arrive at that profit? It is sales minus cost, purchases. Sales minus purchase. That's your profit. Getting that? The sales ka money which you received in cash, that is a receipt. In short, very simple distinction. Whenever you receive money, जब आपको पैसा मिलता है ना, चाहे वो इनकम का पैसा मिले, चाहे वो प्रॉफिट का पैसा मिले, चाहे वो एसेट बेच के पैसा मिले, चाहे वो कैपिटल से आया हुआ पैसा मिले, चाहे वो लोन से आया हुआ पैसा मिले, उसको रिसीट बोले। ये बात समझ में आ रही? पैसा आना मतलब रिसीट। इट मे बी वाया इनकम, इट मे बी वाया प्रॉफिट इंक्लूडेड इन दैट इनकम, it may be via sale of asset, it may be via capital, it may be via any other reason. Did you understand this part? पैसा मिलना मतलब रिसीट, डेटर से पैसा आया वो भी रिसीट। अभी some receipts will be incomes, some receipt will be profit, and some receipt will be only receipt, neither income nor profit. Are you understanding? Some receipt, जैसे ओनर ने पैसा डाला, इट इज ओनली अ रिसीट। लोन लिया, इट इज ओनली अ रिसीट। फर्नीचर 5 का 5 में बेचा, इट इज ओनली अ रिसीट। अभी सेल्स हुआ, कैश टू सेल, तो वो रिसीट तो है ही, साथ में इनकम भी है क्योंकि सेल्स हो रहा है। दे आर नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, दे आर ओवरलैपिंग। रिसीट मतलब पैसा आना, इनकम की तरफ आ सकता है, प्रॉफिट की तरफ भी आ सकता है। जैसे कि फर्नीचर के केस में 10 का फर्नीचर 12 में बेचा हमने, 10 का फर्नीचर 12 में बेचा, राइट? तो उसमें 2000 इज प्रॉफिट, उसका भी पैसा आ रहा है। टोटल 12 यू आर गेटिंग, 10 टुवर्ड्स फर्नीचर, 2 टुवर्ड्स प्रॉफिट। तो योर रिसीट इज 12,000, आउट ऑफ दैट प्रॉफिट दैट इज इनकम, इनकम इज ओनली 2000। डिड यू गेट इट? तो रिसीट का मतलब, दैट्स आई वाज ट्राइंग टू एक्सप्लेन ओवर हियर, ये जो डेबिट साइड पे कैश अकाउंट में दिख रहा है, ये क्या है? व्हाट डू यू सी इन द कैश अकाउंट ऑन द डेबिट साइड? इज दिस इनकम और रिसीट? Receipt. It's a receipt. It may be including some incomes, it may include the profit on goods, it may include normal genuine receipts. Okay, जैसे कि ये 2 capital है, what it is? Is it an income? Tell me what it is. It is only a receipt. It is only a receipt which the owner has introduced. Then you see your 2 sales. ये तो receipt तो है ही, it is a receipt, but 2 sales का मतलब what? What do you mean by 2 sales? Entry क्या बनता है इसका? Cash account debit 2 sales, and sales is what business के लिए? Income. ऊपर देखा ना हमने, सेल्स अकाउंट में इनकम दिखा था अपने को, दैट इज दैट इनकम। सो रिसीट तो है ही, इनकम से आया हुआ रिसीट, ऊपर वाला ओनर से आया हुआ रिसीट है। ये भूषण दिख रहा है, डेटर से आया हुआ रिसीट। व्हाई डिड भूषण पे अस? व्हाई विल भूषण पे अस द मनी? Because we sold him goods on credit. Because we sold him the goods on credit, right? तो जब सेल हुआ रहेगा भूषण को, वो इनकम था। अभी ये भूषण से आया हुआ पैसा रिसीट है, भूषण से आया हुआ पैसा रिसीट है। आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? सो इन दिस केस यू आर हैविंग कैपिटल एज अ रिसीट, भूषण एज अ रिसीट, सेल्स विच इज रिसीट प्लस इनकम, वो इनकम की तरफ आया हुआ रिसीट है डायरेक्ट। अंडरस्टूड नाउ? Similarly, if the sales is on credit, then it's only income, right? Not receipt. It is only receipt over here, not income.
But sales is on credit, then sales is what? Sales is income. Bhushan to sales हुआ ना जब भी. When you sold the goods on credit, that time what entry you passed? Bhushan account debit to sales account, right? तो income तभी generate हो गया ना जब भी sales credit हुआ आपका. So it is not received because the money is not. हाँ, received yet. Money is not received yet. Bhushan to sales is not a receipt. It is only income. And now when Bhushan is paying you, that is a receipt because you are getting the money. Right now that income is not generated. Income पहले ही generate हो चुका है. When the sales got credited, that time income got generated. Are you understanding? So it's a very detailed concept. ये आपको actually CMA foundation में आता है, capital, revenue, receipt and expenditure. Right now in just brief portion you just understand, okay? We'll learn many things will come आगे भी इसका. Receipt का मतलब क्या है? In short, पैसा आना. ये आपको समझना जरूरी है कि डोंट मिक्स अप बिटवीन इनकम एंड रिसीट, क्योंकि स्टूडेंट को बहुत बार ये कंफ्यूजन हो जाता है कि पैसा आया तो चलो इनकम हो गई. ऐसा नहीं होता. ये समझ में आया आपको बात? हर पैसा आना, एवरी टाइम यू रिसीव मनी, दैट इज नॉट योर इनकम, दैट इज नॉट योर प्रॉफिट. पैसा इज अ रिसीट. ओके, इट मे बी टुवर्ड्स प्रॉफिट, मे बी टुवर्ड्स इनकम, मे बी टुवर्ड्स नॉर्मल रिसीट ऑल्सो. Same way over here, can you see on the credit side what do these items indicate? ये items क्या indicate करता है आपको credits में? Debit वाला अगर receipt है तो credit वाला items क्या रहेगा cash का? What is the opposite of receipt? See, again a mistake. Revenue expense. Again a mistake. It is payment. Opposite of receipt is called payment. Opposite of receipt is called payment. तो जो आपका ये credits दिख रहा है, ये क्या है? Are these expenses or payments basically? जो ये credits में amount दिख रहा है, by विकास, by purchase, by wages, are these in general, यहाँ पे जो दिख रहा है ये क्या है? Are these expenses or are these payments? Payments. Again, just like receipt may be towards income, may not be towards income. Same way, payments also. आप किसी को पैसे देते हो, उसको payment बोलते हैं. आप किसी को पैसे देते हो, उसको payment बोलते हैं. वो payment हर बार expense होना जरूरी नहीं. May be expense, may not be expense. Can you give me an example of a payment which is an expense? Wages paid. Can you Purchase. see purchase, rent, salary, interest? All these are what? Expenses and payments. Hope this is clear. Can you give me an example of payment where money is going out but it is not an expense? Loan what? Taken or repaid? We have given loan to someone. We have given loan to someone. That's also a payment. If you have repaid a loan, that's a payment. Yes. Insurance premium. Insurance premium is what for the business? Expense. Every month, every year you pay. I'm asking any payment which is not an expense. Drawings. तो हाँ, कैश में लेके गया समझो, बिजनेस में से कैश लेके गया. Cash drawings can be considered, yes, as a payment. Very good example. Bank to creditor. Yeah, creditor to bank. When you pay off a creditor, that's a payment. क्योंकि creditor को जब खरीदा होगा कुछ तभी purchase expense incur हो चुका है. अभी तो खाली pay कर रहे हो उसको पैसा. So that's not an expense, that is a payment. और कुछ? Another example of payment. When you buy a furniture, what entry you pass? Furniture to cash. Furniture to cash. What is that called? Paisa gaya, payment. But is it your expense? It's an asset purchased. When you buy a machinery, when you buy shares, what entry you pass? Machinery to cash, investment in shares to bank. That's what? An expense or a payment?
Payment. So बोलने का when the owner withdraws the money drawings, is it a income? Is it a expense or a payment? Payment. Owner is taking away the money from business. But when you pay rent, it is a payment plus it is an Expense. When you pay salary, it is a payment, but it is also an Expense. When you pay commission, it is a payment as well as expense. When you buy goods for cash, purchase to cash, it is a payment as well as an expense. तो ये कंसेप्ट बैठ रहा है दिमाग में. रिसीट और पेमेंट अलग ही थॉट प्रोसेस रखना है इसके लिए. रिसीट और पेमेंट का अर्थ क्या हुआ, बेसिक कोर मीनिंग क्या हुआ. रिसीट मतलब रोकड़ा आया, वेदर कैश और चेक. पेमेंट मतलब पैसा गया, रोकड़ा गया, कैश और चेक. आर यू अंडरस्टैंडिंग? Receipt means money. Whenever it comes in the business, it's called receipt. Money, whenever it goes out of the business, it's called payment. This part is very clear, all of you. Very crude thing it is, receipt payment. Receipt payment कोई भेदभाव नहीं करता है. कहीं से भी पैसा आने दो, it's a receipt. कहीं से भी पैसा जाने दो, it's a payment. मुझे एक बात बताओ, अभी सोच के बताना सब लोग. Is receipt and income one and the same? No. Receipt may be towards income, may not be towards income. Acha, is payment and expense one and the same? No. Payments may be towards expenses, payments may be not. for something else also. Is this clear now? All of you got this? So this idea be very clear in your mind. Now looking at this, can you tell me ये जो wages और ये जो purchase लिखा हुआ है, ये payment तो है definitely क्योंकि पैसा गया. Are these expenses also, yes or no? Yes. Yes, क्योंकि ये expense का payment किया है. What about by Vikas? Only payment. Only payment. It's not an expense. Why it is not an expense? तो ऑलरेडी आपने जब गुड्स खरीदा होगा विकास से, तभी एक्सपेंस इनकर हो चुका है. अभी आप एक्सपेंस की तरफ पे नहीं कर रहे हो, आप लायबिलिटी की तरफ पे कर रहे हो. जैसे आप लोन रिपे करते हो, विच इज अ पेमेंट, ऐसे आप विकास को पे कर रहे हो, दैट्स अ पेमेंट. अंडरस्टूड? So we cannot say that all incomes are received, right? Receipts, right? Not necessarily, because then there is income receivable also. And even appreciation. And even appreciation, non-cash incomes also. Absolutely right. So all incomes are not receipts. It's like this. There is a subset. There is a subset of income. There is a set of income. There is a set of receipt, and there is a common set where certain incomes are receipt. इधर क्या आता है? Receivable. जो इनकम रिसीवेबल होता है उसका एंट्री क्या होता है? इनकम रिसीवेबल टू इनकम. वो पैसा नहीं आया फिर भी इनकम जनरेट हो गया. रिसीट क्या होता है? पैसा आना, जैसे कि कैश टू कैपिटल, कैश टू लोन. ये इनकम नहीं है लेकिन पैसा आया है. एंड देयर इज अ कॉमन सबसेट वेयर सर्टेन रिसीट्स आर इनकम्स. ओके, सो बहुत इंपॉर्टेंट सा कंसेप्ट है और इतने में खत्म नहीं होगा. आगे बहुत बारी अपने को करना है, रिवाइज करना है, पढ़ेंगे हम ये कंसेप्ट. बेसिक डिस्टिंक्शन खाली अभी इतना समझना जरूरी है आपको कि इनकम और रिसीट अलग है, एक्सपेंस और पेमेंट अलग है. ये बात समझ आ गई सबको? एनी डाउट इन दैट? ओके, फिर कैश नॉन कैश आगे हम सीखेंगे, रिसीवेबल भी आएगा सब. नाउ कम बैक टू आवर प्रॉब्लम which we did in the last lecture. Please take out that. I think this was problem number 2. Problem number 2. Please take out that problem. अभी आप लोग मुझे बताओ जरा सोच के फटाफट इंटरप्रिटेशन. फटाफट बोलते जाओ मुझे. प्रॉब्लम नंबर 2, फर्स्ट अकाउंट. ओके, फर्स्ट अकाउंट आप लोग को निकालने की भी जरूरत नहीं है, स्क्रीन पे देख लो. कैश अकाउंट. व्हाट डू दीज डेबिट वाला अमाउंट इंडिकेट? आर दे इनकम्स और रिसीट्स?
both. खाली कैश अकाउंट देखोगे तो क्या बोलोगे? Receipts. रिसीट. पैसा आया है तो रिसीट है. ये क्या दिख रहा है? पैसा Payment. गया, पेमेंट है. तो ये बैलेंस क्या इंडिकेट कर रहा है? 8,300. इतना कैश है बिजनेस में. इतना कैश बिजनेस में पड़ा हुआ है. इतना कैश आया, गांधी बापू आए, गांधी बापू गए, इतने गांधी बापू बचे हुए. रोकड़ा. ओके. Are these debits indicating incomes and credits indicating expenses? Is it true? No. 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 This part is clear, right? All of you. Debits are indicating receipt and credits are indicating payment. पैसा आया and पैसा गया. Okay. What about bank? जैसे कैश होता है वैसे बैंक होता है. Same logic. What will the debits indicate? Receipts or income? Receipts. What will the credit indicate? Payment. Now payment में देखो इधर drawings है. It is only a payment. Purchase है. This is payment as well as expense. Getting it? Receipt में इधर to capital है. It is only a receipt. इधर sales है, which is receipt as well as income. Building है, which is only a receipt. Sale of asset का. Are you getting that? तो कैश और बैंक में क्या दिखता है? पैसा आया, पैसा गया. तो ये क्या इंडिकेट करता है? 5,500 क्या इंडिकेट कर रहा है आपको? बैंक बैलेंस ऑफ द बिजनेस. वेरी गुड. बैंक बैलेंस ऑफ द बिजनेस एट द एंड ऑफ द मंथ. जो आप पासबुक उठाते हो ना मॉम डैड की कभी, उसमें जो आपको क्लोजिंग में दिखता है बैलेंस. पासबुक तो हर एक ट्रांजैक्शन के बाद बैलेंस दिखाता है. तो वो जो बैलेंस होता है दैट इज दिस एंडिंग ऑफ द मंथ का बैलेंस. गॉट इट? उसमें लेकिन ऑपोजिट रहता है. हम जो चीजें डेबिट में लिखते हैं पासबुक वो क्रेडिट में लिखते हैं. हम जो क्रेडिट करते हैं पासबुक डेबिट करता है. बताया था ना ऑपोजिट चलता है बैंक. उसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं. वो भी लर्न करेंगे आगे, डिटेल में आएगा कैश बुक चैप्टर में. बिल्डिंग अकाउंट देखो. चलो बिल्डिंग अकाउंट में अपना लॉजिक यूज करो. व्हाट इज बिल्डिंग फॉर अ बिजनेस? व्हाट इज बिल्डिंग फॉर अ बिजनेस? Assets. Okay. Come on, think all of you. Tanya, Veera. Building is an asset. What does the debit side of building indicate? Think. What does the debit side of building indicate? All the expenses like receipts and all. Receipt नहीं. Think. Building कब debit होता है journal में? When do we debit building in When it journal? comes in the business. When it comes in the business. When you buy a building. Agree? When it comes in the business or when you buy a building. तो simple सा logic है. सुनना ध्यान से. Building is an asset. Asset का रूल क्या है? Debit what comes in, credit what goes out. कैश को भी हमने सेम रूल अप्लाई किया. डेबिट व्हाट कम्स इन, क्रेडिट व्हाट गोज आउट. पैसा आया, पैसा गया. बिल्डिंग को भी सेम अप्लाई करना है. डेबिट व्हाट कम्स इन, क्रेडिट व्हाट गोज आउट. तो कितने का बिल्डिंग बिजनेस में आया? 3,000. कितने का बिल्डिंग बिजनेस से गया? 3,000. बचा बिल्डिंग कुछ बिजनेस में? No. So no balance, zero balance. Simple. Tallied account. Tallied account. So क्या इंडिकेट करता है? And for that matter, any asset, cash, building, furniture, bank, okay, equipment, motor car, सबको सेम फंडा एप्लीकेबल है. डेबिट मींस वो एसेट आया, क्रेडिट मींस वो एसेट गया, बैलेंस मींस वो एसेट बचा. इतना एसेट बिजनेस में पड़ा हुआ है. आर यू गेटिंग इट? नेक्स्ट अकाउंट. बिल्डिंग का लॉजिक बैठा दिमाग में? इतना बिल्डिंग आया, इतना बिल्डिंग गया. अच्छा, कैपिटल अभी अभी देखा. व्हाट डज दिस कैपिटल बैलेंस इंडिकेट? कैपिटल बैलेंस क्या इंडिकेट करेगा? इतना ओनर को पैसा देना बाकी है. ओनर हैज इन्वेस्टेड 15,000 इन द बिजनेस. सिंपल. ओनर हैज इन्वेस्टेड 15,000 इन द बिजनेस. थिंक अबाउट परचेज भी अभी किया हमने. सब लोग बोलो परचेज में क्या दिख रहा है? ये 4,000 क्या इंडिकेट कर रहा है परचेज का? How that was purchased incurred. Already we have purchased goods worth 4,000. इतना खर्चा हो गया, इतना expense incurred है 4,000 का, right? We have already incurred expenses of purchase 4,000 goods खरीद लिया. Discount received. What does this indicate? Discount received का balance? Income. Income. Already we have earned an income of 400. We have received a discount of 400. Getting that? Because it's your income. Hello.
ऊपर से जा रहा है कि समझ में आ रहा है? बोलो, बाउंसर जा रहा है किसी को? पक्का? आर यू अंडरस्टैंडिंग ऑल ऑफ यू? What we are doing, we are trying to know the meaning. वो बैलेंस का मीनिंग क्या हो रहा है? ओके तो हर एक अकाउंट का सोच सोच के करने का. अभी राम अकाउंट है. What does this balance in Ram account indicate? Think. Ram is a personal account. What we are To pay. What Ram has to pay us. Ram has to pay, sorry. Ram has to pay us or we have to pay Ram? Ram has to pay. Ram has to pay us. Why Ram has to pay us? What is the nature of balance? Debit balance or credit balance? Debit. Debit balance. Debit balance का मतलब he is our Debtor. डेटर है. तो इससे पैसा लेना बाकी है. कितना पैसा लेना बाकी है? 500 rupees. 500 rupees. वेरी गुड. डिस्काउंट अलाउड क्या इंडिकेट कर रहा है? बैलेंस. Expense. ऑलरेडी इतना एक्सपेंस इनकर्ड है 100 रुपीज का. सेल्स क्या इंडिकेट कर रहा है? बैलेंस. This much cash you have earned, income you have earned. इनकम यू हैव अर्न्ड. मे बी कैश में आया हो, मे बी ना आया हो, इनकम हो चुका है. गुड्स बिक गया है. They have already sold goods of 5,000 in this month. Okay, they have earned an income of 5,000 in this month. That is what is indicated by sales. Hope it's clear. Then drawings account. What does this drawings account indicate? Chalo, very interesting. What does this drawings account indicate? This is the amount which the businessman owes the business. Basically, he has withdrawn from business. Basically, he has withdrawn. That is drawings. So how much has the businessman withdrawn in the month of Jan? 2,000. 2,000. Okay. Now there was an account of capital. कहाँ गया? ये रहा. ये capital क्या indicate कर रहा है? Amount invested. Amount invested in the business. इतना डाला है. तो can you think and tell me, owner ने डाला है 15, which is shown by capital, और withdraw किया है 2,000, which is shown by drawing. So what is the net capital of the owner in the business? 13,000. He has introduced 15 and he has withdrawn 2. So what is his net money in the business? 13,000. 13,000 is his net capital in the business. बात समझ आई? इंटरप्रिटेशन जा रहा है दिमाग में कि ऊपर से ईशान शर्मा वाला बाउंसर? Sir, so in capital, the balance should have been 13,000, but it is 15,000. No. It's not. It's 15 only because both the accounts we show separately, na. See, when the owner gets in the money, what entry you pass? Cash account debit to capital account. And when he withdraws, what entry you pass? Drawings account debit to cash account. You don't write capital account debit to cash account. You use a separate account, right? So capital will be showing all the amount that he has given. Drawings will be showing all the amount that he has withdrawn. So that there is a track. दोनों अलग अलग दिखे तो फिर आपको भी नेट इंटरप्रिटेशन लेना है कि नेट कितना पैसा है उसका. So you will do capital minus that drawing, whichever he has withdrawn. That is the net amount. जैसे कि sales and purchase, we show separately ना. Purchase मतलब goods आया, sales मतलब goods गया, बेचा. If you want to calculate profit, then you do sale minus purchase. That. Okay. We don't write purchase to cash for purchase. We don't write cash to purchase for sale. Right? Cash to sale, separate account we are using. So then you get the net. Got it? Same goes for purchase and purchase return. You buy goods, then you return. You do use separate accounts, right? You go buy goods of 1 lakh. So purchase to cash 1 lakh. You returned of 1,000. So what are your net purchases? 99,000. Purchase less return. Right? Since there are two different accounts, you do calculate them separately. Come to the third question. अभी थोड़ा मैकेनिकल पार्ट पे आता है. बहुत दिमाग लगा लिया, बहुत सीए बन लिए. अभी थोड़ा क्लरिकल काम करते हैं हम लोग, छोटा काम करते हैं वापस. Come to third question now. थर्ड क्वेश्चन में आपने ड्रॉ किया होगा 7 अकाउंट्स. मैंने आपको बोला था ड्रॉ करके आने को. All of you have drawn, I think. Please take out that. Please take out those 7 accounts. Okay. Yeah. See. So over here,
What are the 7 accounts you have drawn? Let's give them the headings quickly. कैश अकाउंट, सबसे पहला हेडिंग देना कैश अकाउंट. जो आपको थर्ड क्वेश्चन में ऊपर नाम दिख रहा है ना, वही अकाउंट्स ड्रॉ करने हैं. ठीक है, थर्ड क्वेश्चन में ऊपर नाम दिखाई दे रहे हैं आपको. कैश अकाउंट नंबर 1, देन कैपिटल अकाउंट नंबर 2, number 3 is machinery account, number 4 is wages account, number 5 is bank account, number 6 is drawings account, and number 7 is Sanjay account. CR दिया हुआ. ठीक है, तो 7 अकाउंट्स. नाउ इस प्रॉब्लम में मैंने सभी अकाउंट्स नहीं बनाए हैं. कैन यू ऑल सी दैट? अब तक के प्रॉब्लम में हम हर एक अकाउंट बनाते थे, जो क्वेश्चन में दिखता था सब बनाते थे. अभी आपको यहां से आपका एग्जाम टाइप का प्रॉब्लम करना है. एग्जाम में क्या होगा, सब अकाउंट्स नहीं पूछेंगे, नहीं तो पूरा पेपर में खाली लेजर ही करते रहो. 10-12 अकाउंट्स नहीं पूछेंगे. तो कौन से अकाउंट्स बनाने जो आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है? ओनली दोज अकाउंट्स विच आर गिवन इन द क्वेश्चन. ठीक है, तो क्वेश्चन में आपको कितने अकाउंट्स की लिस्ट दी गई है? बैलेंसेस दिख रहा है आपको ऑन टॉप 1-1-10 का. 7 अकाउंट का बैलेंसेस दिया हुआ है. कैन यू सी दैट? दिस इंडिकेट्स हाउ मेनी अकाउंट्स यू विल मेक? ओनली 7. तो सर बाकी का अकाउंट बिजनेस बना रहा है, अपने को बनाने की जरूरत नहीं. बिजनेस इज मेकिंग दैट, वी आर नॉट शोइंग. वी आर शोइंग डिटेल्स ऑफ ओनली दीज 7 अकाउंट. सिंपल. ठीक है, होप दिस इज क्लियर. वैसे ही प्रॉब्लम नंबर 4 में बताओ. प्रॉब्लम नंबर 4 में हाउ मेनी अकाउंट्स विल यू मेक? Accounts. 8 accounts. Cash, bank, purchase, sale, Raja, Vivek, building and commission. When you have been given the list of balances, make only those accounts, not all. Is this clear? फिर कोई बोलेगा सर सब बना दिया तो चलेगा. हजाम पट्टी, एक्स्ट्रा मेहनत, एक्स्ट्रा टाइम. ओके, उतना टाइम नहीं होगा आपके पास पेपर में. सो सब बनाने का नहीं है, खाली जो पूछा है वही अकाउंट्स हम बना रहे हैं. तो क्या सर बिजनेस भी इतना ही बनाएगा? नहीं, बिजनेस सभी अकाउंट्स बना रहा है. हम लोग खाली थियोरिटिकल पर्पस के लिए सिलेक्टिव अकाउंट्स बना. आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? ओके, नाउ हाउ डू यू start the ledger? You simply used to post with the journal entries, right? Normally, and then you close and balance. But yahan par there is a catch. On the very first part, they have given you see balances as on 1/1/10, and then they have given you transactions for the month of January. So what does that balance indicate? Which balance is this? Opening balance of January or closing balance? Opening balance. So that gives us a hint that is this the first month of the business or a continuing month? Continuing month. अभी तक हम लोग क्या करते थे, कोई ओपनिंग बैलेंस नहीं होता था, याद है? सीधा पोस्ट करते थे और हम क्लोजिंग ढूंढते थे. हमारा क्लोजिंग नेक्स्ट मंथ का ओपनिंग होता था. Are you understanding? So this is not the first month. This is a continuing month. So your ledger will start with opening balance. Opening balance should be on the very first line. याद है हम लोग करते थे जनवरी का बैलेंस फरवरी में, तो ये अपने को ऑलरेडी ओपन करके दिया हुआ है. मतलब दिसंबर का क्लोजिंग बिकम्स जनवरी का ओपनिंग, दिसंबर का क्लोजिंग बिकम्स जनवरी का ओपनिंग. सो फ्रॉम हियर ऑनवर्ड्स इन एवरी प्रॉब्लम, महामंत्र याद रखना. फ्रॉम हियर ऑनवर्ड्स एवरी प्रॉब्लम, महामंत्र ऑफ लेजर. लेजर हैज गॉट 3 parts. Ledger has got 3 parts. Opening balance, posting, closing balance. How many parts the ledger has? 3 parts. What are the 3 parts? Opening balance,
posting 2/2/2 and closing balance. अब तक के लेजर में 2 ही पार्ट्स थे, लेकिन वो 2 पार्ट वाला कभी एग्जाम में आता नहीं. How many parts will ledger always have? It will have an opening balance, then you post it, and then you will have some closing balance. Is this clear? So interpret the opening balance. Okay. Opening balance दोनों हो सकता है, डेबिट बैलेंस भी हो सकता है, क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है. You never know. How to identify? It's entirely based on golden rules. All expenses are what? Nominal. Debit. Rule: debit all expenses and losses, credit all incomes and. Yes. So expenses will always have a debit balance. Expenses will always have a debit balance. Incomes will always have a Credit balance. Assets will always have a Debit balance. debit balance. Liabilities will always have a Credit credit balance. Okay, assets always debit balance, liabilities always credit balance. Expense always debit, incomes always credit. It can never be the opposite. कभी उल्टा बैलेंस हो ही नहीं सकता है. Asset can never have a credit balance. Asset का कभी भी क्रेडिट साइड बड़ा हो ही नहीं सकता है डेबिट साइड से. Impossible. Okay? क्यों नहीं हो सकता बता सकते हो? Why assets can never have a credit balance? Assets are not When frequently they come in, they are debited. When assets come in, Assets don't go out frequently. yeah. नहीं, they go. Suppose If जाता all भी है assets go, then capital will decrease. नहीं, if More all amount assets of assets cannot go out if you don't bring that amount. exactly, if you don't bring an asset, how will you send them out? आपके पास बिल्डिंग 1 लाख का है तो बाहर भी कितने का जाएगा? 1 लाख का ही जाएगा. Depreciation, पास- okay, it will. वो तो 0 हो जाएगा. हाँ. नेगेटिव तो नहीं हो सकता. आपके पास कंप्यूटर 40,000 का है तो जाएगा कितने का? ज्यादा से ज्यादा 40 का ही जाएगा ना. हाँ, उसको 50-60 में बेच सकते हो, ऊपर का प्रॉफिट है, बट वो एसेट का वैल्यू कितना जाएगा? एसेट एज सच विल गो आउट ओनली ऑफ 40, राइट? आपके पास रोकड़ा कैश आया है 5,000 तो जाएगा कितना? 5,000. आपके पास 5,000 आप 6,000 पे कर सकते हो किसी को? नॉट पॉसिबल. तो एसेट्स कैन नेवर हैव अ क्रेडिट बैलेंस. आर यू अंडरस्टैंडिंग? Similarly, liability can never have a debit balance. How can they never have a debit balance? Why debits cannot be more than credits in case of liabilities? Liabilities में debit क्यों ज्यादा नहीं हो सकता है? Because If you don't have, then how will you अब pay? paid off हो गया तो भी zero ही होगा. तब उधार चुका दिया तो कितना हो जाएगा उधार? 0. क्या तुम क्रेडिटर को ऐसे बोलोगे तेरे को 5,000 देना है, ये ले 7,000 रुपया, टेक 7,000, इट्स माय बर्थडे, टेक अ गिफ्ट. आपको बैंक लोन को चुकाना है 1 लाख, आप बैंक को बोलोगे टेक 2 lakhs. आई एम विजय माल्या's opposite. I'll give you more. Enjoy. Will you pay more to banks than what you owe? Will you pay more to creditor than what you owe? So you can pay off your liability maximum to whatever it is, उधार, उससे ज्यादा नहीं, right? So liability का always it will be credit balance, max to max 0, debit balance नहीं हो सकता है, okay? So assets always debit, liabilities always credit balance. And incomes and expenses, what will be the balance of expenses always? What will be the balance of expense always? debit balance. Debit ही बड़ा होगा, credit side छोटा ही होगा expense में. Credit will be always smaller because expense हमेशा डेबिट ही होता है ना. कभी सुना है एक्सपेंस को क्रेडिट करते हुए हमने? बहुत रेयर ओकेजन्स, जब रेक्टिफाई करेंगे तभी होगा. अदरवाइज एक्सपेंसेस आर ऑलवेज डेबिट एंड इनकम्स आर ऑलवेज हैविंग व्हिच बैलेंस? क्रेडिट, बिकॉज दे आर ऑलवेज गेटिंग क्रेडिटेड. ओके, सो ध्यान से देखना, मैं लिख रहा हूं अभी. सबसे पहला अकाउंट कैश अकाउंट. कैश अकाउंट में यू कैन सी एन ओपनिंग बैलेंस ऑफ 5,000. ओके, कैश अकाउंट में आपको मिला ओपनिंग बैलेंस 5,000. Is it a debit balance or a credit balance? Tell me. Debit balance. All of you.
All of you. Heath Kamani. Balance. Is it a debit balance or a credit balance? Debit balance. Why debit balance? Because it's an Asset. and assets can never have credit balance. Assets will be always having Debit balance. So I'm writing which balance right now? Is this closing or opening? Opening. Debit balance है. Jot down. So what will you write? 2 balance. Brought down. BD की CD. BD. BD कितना? 5,000. ये कहां से टपका BD? Big. हाँ, लास्ट दिसंबर से. दिसंबर का क्लोजिंग बिकम्स जनवरी का ओपनिंग. दिसंबर का क्लोजिंग बिकम्स जनवरी का ओपनिंग. ये लाइन का अर्थ समझ आया कि नहीं? टू बैलेंस BD. सर अभी तक तो CD लिखते थे, अचानक से BD पे आ गए. किसी को लग रहा है ऐसा? क्यों BD लिखा अचानक? Is this the closing balance of Jan? No. This is Opening the balance. opening balance of Jan. अभी तो जनवरी की शुरुआत हुई है. इसके बाद जनवरी में पोस्टिंग करेंगे और फिर क्लोजिंग बैलेंस ढूंढेंगे. अर्थ समझ आया सबको? सेकंड अकाउंट, कैपिटल अकाउंट. दिमाग लगाओ और सोच के बताओ. कैपिटल अकाउंट विल हैव व्हिच बैलेंस? डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस? Credit. Why credit? Because it is a liability. Because it is a liability. What type of liability? Internal. And all liabilities have got credit balance. All liabilities have got credit. Credits will be greater than debits anytime, always. Capital account. Okay? क्योंकि क्रेडिट द गिवर ही होता है ना. कैपिटल कभी डेबिट होता ही नहीं है. तो कौन से साइड पे बैलेंस लिखोगे कैपिटल का? बताओ. Credit side. What will you write? Credit side पे तो Balance BD. बैलेंस BD की CD. BD. पक्का? बिकॉज ओपनिंग बैलेंस है. दिसंबर का क्लोजिंग बनेगा जनवरी का ओपनिंग. तो 1/1/10 का ओपनिंग बैलेंस is how much? 12,000 rupees. Is this clear? Understood? Third one. Machinery account. Machinery account. दिमाग लगाओ. Will it have a debit balance or a credit balance? Debit balance. Debit की credit? Debit. Why debit? Asset. It is an asset. Machinery is an asset. All assets will have Debit balance. So 2 की by 2 balance BD. BD के CD. BD. Why BD? Because it's an opening entry. ओपनिंग बैलेंस है भैया. ओपनिंग बैलेंस है. 1/1/10 का डेट आएगा. ये कहां से टपका होगा? ये ओपनिंग दिसंबर का क्या होगा? Closing. This is Must have दिसंबर been का by close. balance. हाँ, दिसंबर में would have written by balance CD, which becomes to balance BD. Understood? चलो fourth account, wages account. Use your brains. Come on, wages. Credit balance. हाँ, कल्याण. Debit balance. Balance. It's an expense. Why not credit? Why debit? It's our expense. Because our expense. तो एक्सपेंस को सोचो क्या करते हो हर बार. वेजेस डेबिट ऑल एक्सपेंस ऑलवेज, राइट? तो हमेशा डेबिट साइड ही बड़ा होगा. डेबिट इज ग्रेटर देन क्रेडिट. तो उधर बाय बैलेंस CD आया होगा, विच बिकम्स टू बैलेंस BD के CD. BD कितना? 1,000. दिस इज ऑन 1/1/10. ओके. बैंक अकाउंट. व्हाट इज बैंक नॉर्मली? Asset. So all assets have got Debit balance. So what will you write? Balance BD. To balance BD. ठीक है? कितना? 2,000 on 1/1/10. ये क्या इंडिकेट कर रहा है 2,000? इसका मतलब That much is the bank balance. That much is the bank balance. That much is the bank balance. ये क्या इंडिकेट कर रहा है? Wages 1,000.
Those many wages have been paid. Have been paid. Incurred. Very good. Huh? Incurred. Incurred. I thought income. Incurred. These many wages have been incurred. Expense incur हो चुका है. What does this machinery indicate? Balance. Machinery is there in the business. Very good. Machinery of 4,000 is there in the business. What does this capital indicate? 12,000. That much we owe. That Yeah, much to we owe owe the to the owner. Owner, को इतना yeah. पैसा देना बाकी है. What does this 5,000 indicate? Cash. That much cash on That much hand. is there in the हाँ, business. that much cash on hand is there in the business. समझ में आ रहा है? चलो drawings. क्या कौन सा बैलेंस होगा drawings का? Think. Debit. Debit. Credit. Debit balance. याद करो जर्नल में ड्राइंग्स क्या करते थे हर बार? Debit. डेबिट ही करते थे. डेबिट द रिसीवर ऑलवेज. ओके, इट इज ऑपोजिट ऑफ कैपिटल. कैपिटल का हमेशा ऑपोजिट. कैपिटल विल बी क्रेडिट, ड्राइंग्स विल बी डेबिट. माइनस करते हो ना आप नेट उसमें से. तो कैपिटल में क्रेडिट था तो ड्राइंग्स में डेबिट. टू बैलेंस बीडी. कितना है टू बैलेंस बीडी? 3,000. डेट इज व्हाट? 1/1/10. अभी सोचना ये क्या इंडिकेट कर रहा है? ड्राइंग्स क्या इंडिकेट कर रहा है? 3,000. That much amount is taken by the That much amount is taken by the owner for personal use. Can you tell me the net capital at the 9,000. beginning? Yeah. What is the net capital at the beginning of the month? 9,000. 9,000. How come 9? Capital Capital was minus 12. drawings. Minus drawing was 3. How much capital is left net in the business? 9,000. 9,000. Next one. संजय अकाउंट. अभी संजय को देख के बता सकते हो डेबिट की क्रेडिट? Credit. It's New written. credit. Given. It's given. So whenever you have individual name, खाली संजय दिया होता, would you have interpreted as debit or credit anything? No. Why? It can be Can our be debtor or credit. He can be our debt or credit. याद है क्लासिफिकेशन AL, Assets or AL, AL. liability. एसेट और लाइबिलिटी लिखवाता था मैं, याद है आपको? ये रीजन से he may be an asset, he may be a liability, he may be a debtor, he may be a creditor. In this particular problem, who is Sanjay? Creditor. How do you conclude he is a creditor? Because it is given. Given. Because it is given as what? CR. CR. CR म्हणजे credit balance. So what will you write over here? By balance. By BD. balance BD. By balance BD. By balance BD. कितना लिखोगे by balance BD में? 3,000. 3,000 और 1/1/10 is the date. ये क्या इंडिकेट करता है 3,000? मेरे को तो समझ में ही नहीं आया क्या लिख दिया मैंने. By balance BD. He is our creditor. For 3,000. We have to pay him 3,000. 3,000. पक्का? 3,000. Yes. We have to pay or we have to receive? We have to pay him. Why we are supposed to pay him? ऐसे ही पे कर देंगे. He is our creditor. प्रीवियस मंथ में क्या किया होगा उससे हमने? Purchase goods on किया होगा. credit. Okay, so that's why we'll have a credit balance. To balance CD became by balance BD. Now you owe him 3,000 rupees. Now you owe him 3,000 rupees. Are these 7 accounts clear? Yes, sir. Any doubts? Tell me. Sure? पक्का? Confident? लॉक किया जाए? ओके, बढ़िया. अभी ये आपने बैलेंस तो लिख दिए, ठीक है. इसके बाद चलो मैं होमवर्क नहीं देता हूँ, ये हम लोग आगे कंटिन्यू नेक्स्ट लेक्चर में ही सॉल्व करेंगे इस सम को. ओके, इसके लिए ड्रॉ तो किया हुआ है तो आपको जगह छोड़ने की जरूरत नहीं है. आगे वाला जो होमवर्क आएगा स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक वाला वो आगे ही सॉल्व कर लेना, नो प्रॉब्लम. ठीक है, वी स्टॉप एट दिस पॉइंट. आज एनालिसिस ज्यादा था एंड एनालिसिस ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है लेजर में. ठीक है, घर पे जाके वापस बैठ के सोचना आज जो हमने डिस्कस किया था प्रीवियस सम एंड दिस सम. ओके, हर एक चीज के बारे में सोचना. बैलेंस का मीनिंग क्या है, रिसीट का क्या है, पेमेंट का क्या है. So what is that concept which you had told us that during depreciation, if a lot of depreciation occurs, we change the price in the books of account of asset? हाँ, that was cost concept. When we were doing cost concept, that I told you that assets are shown at historical cost normally. The purchase price plus all the expenses incurred on the cost. तो हम लोग अगर मार्केट में वैल्यू चेंज होता है तो हम चेंज नहीं करते, हम उतना ही रखते हैं. And we normally depreciate it.
बट अगर बहुत ज्यादा अपवर्ड वैल्यू हो गई, जैसे जमीन थी 10,000 की 1 लाख हो चुकी है और अभी कम नहीं होगी, तो आप उसको 1 लाख पे ला सकते हो. okay? वो धीरे धीरे अभी कंसेप्ट चेंज हो जाएगा मॉडर्न डे. वाज द कॉस्ट कंसेप्ट. Thank you. So what do we do the entry for that? Appreciation, asset to appreciation, asset account debit. अभी appreciation बाद में revaluation reserve आएगा standard में वही. Basically it is income for the business. So credit all incomes and asset value बढ़ गया. Asset account debit to appreciation. Depreciation का opposite. Depreciation to asset. This is asset to appreciation. Okay? That's it. We stop. All clear till this point. Opening balance का logic समझा? कौन सा debit कौन सा credit? डेबिट क्रेडिट बैलेंस का मीनिंग समझा? डेबिट साइड इज ग्रेटर, इट्स कॉल्ड डेबिट साइड ऑफ एन अकाउंट इज ग्रेटर देन इट्स कॉल्ड डेबिट बैलेंस ऑफ एन अकाउंट इज ग्रेटर, इट्स कॉल्ड क्रेडिट बैलेंस. होमवर्क सम समझा? होमवर्क सम में मिस्टेक्स मिला होगा, डेफिनेटली हुआ होगा. सिली मिस्टेक्स तो हुआ ही, मेरे को दिखा था. ओके, दो तीन सिली मिस्टेक्स दिखा था मेरे को इन द होमवर्क सम. बट डिड यू गेट दैट मिस्टेक्स एंड ऑल? डेट, टू, बाय, बैलेंस, एवरीथिंग कंफर्टेबल है? अभी पोस्टिंग जम रहा है सबको? बढ़िया. तो होमवर्क कर लेना और ये सब हम लोग कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट लेक्चर. इसको होमवर्क नहीं करना है, मैं दूसरा भेजूंगा, वो करना है. ठीक है? और रिवाइज करना. वी आर मीटिंग ऑन Wednesday. Friday is your test. Object is prepare properly 6:30 to 7:45 in the evening. Okay? Still if you have doubts you wait, otherwise you can leave.